Naruborooga byo byahika nkahi? Akiri omu kihome, bamushariire ogw'okumwita. Ngaha ninshazamu okumwita. Bishaba ntyo omushaija wangye nimwetengyesa kufa. Hati shi Kenemi iwe noshazamu okumwita iwe ori omuramuzi? Ninkishazamu eki. Ngaha eki warabya omu kanwa tinakikunda hati. Nyowe nyine omwana ogwo owaafa, abazaire b'omwana ogwo owaafa Nkagaaniiraho nabo twagira oku twikirizana, banshaba ngu ngire oku naabatwariza, naanye naataho oburyo naatwaza nk'oku banshabire kutwaza. Nabo bandaganisa ngu omuntu wangye eshaaha yoona nibamwihayo omu kihome. Mbwenu naanye ndi aha ntegyereize Ruhanga ari omuhwezi wangye, omushaija wangye ningaruka Reka nyije tugyende. Mbwenu Kenema, nyowe eki ndikumanya gye. Ruhanga ogwo okureeta aremeererwe. Tihaine embeera erikurema Ruhanga mbwenu ebyo byona bikoze Ruhanga haza abe niwe yatereeza embeera. Mbwenu reka ngyende Kenema nyije. Reka mbareetere eky'okunywa kandi muruge omu ka yangye mutanywire. Ti Ruhanga ka n'omunyambabazi. Amazire ebiro otarikumureeba. Mbwenu nanyenda ngu tumuhikeho mwakureho reero tugumizemu tugire ki? Tugyende tutaahe. Tugwe. Timwaza kugyenda mukantsiga aha. Orugyendo oru twateera naiwe kandi tukutsiga omu muhanda aha? Bamuda nyowe ogwo omukazi nimweganya. Nkaruga aha ndikuronda akaruru omukazi yambingisa akati nk'ekikyere tinkumugaruka mu maisho mwana we. Mbwenu shi kuruga obwo okaguma oine ekiniga? Hati shi nyowe nkankozire mushango ki? Okuza owaayo ndikuronda akaruru nkacumura? Bishi na Baiburi ka neegira ngu omuntu yaakukorera kubi iwe omukorere gye. Hati shi baakugira ngu ndi aha kakiiko k'eiguru, bagye nindonda obutegyeki shi omu iguru. Haza nooreeba weza munywani wangye ogwe, ebiro agiziremu ebizibu. Haza eriizooba biri owe nkyakare biri owe. Mbwenu okusaasirana ni kikuru. Ku araatakisiima ija tugyende, ija mureke. Mureke ija tugyende. Ku nkuba naahikayo omukazi akaihayo nk'omuhoro. Beitu omuhoro naagwihayo ata? Kariija bakutemateme ndikukureeba. Wabiika ekinuko omwaka okwata ogundi mbwenu ahu okibiikiire ohairemu ki? Irooko tugyende. Bishika nawe eka akatagirumu. Haza tugyende ku aratari. Eka bweyigwire naatari hare reka muronde omu biyungo bye bi nenki kawajabiirira. Keneema. Keneema. Ai. Oriyo shi mukazi? Kene. Bamuti. Hey. Nabashemerwa. Nanye nasheme. We. Nashemererwa okushanga. Onashika omushanga ntarimu tumuheereza obutebe. Onashika niho turikuhika. Hey. Wasiiba otashi. Okanyanga wakimanyisa. Babayo. Kene mankwange nsigaho. Kakuheereza akatebe tukukunde. Nanye nashemererwa okushanga. Nabashemererwa. Ogwo kanashusha mukakanyonzi. Ni mukakanyonzi ogwo. Ati mukakanyonzi abutosha aba munywani wawe. Ni munywani wangye. Abo nabwo ku batabahiire obutebe abakazi tibaba bagyenyi bareke behereze obutebe. Otarikukimanya ngu ni munywani wawe. Iwe. Wangi. Hati shi ogu munyanga ekigyendererwa. Haza tinkwangire. Obaire orikagye kunyecura aha muryango gwawe manya. Obutebe shi bwahwayo? Obutebe kabura. Muri gye obundi tarikwenda kushutama. Reero oshutame ahansi aho haboneire aho. Noobaasa kuba otarikwenda kushutama omuri gye. Otakwenda kushutama shi omukazi aguma ayesiitire omu bantu. Shutama ahansi aho haboneire. Hati twaruhire. Mwaruhire maama. Twaba nituruga kuziika. Kuziika. Mbwenu ku tuba twahika omu ruhanga aho, ngambira banywani bangye abo, ntazarugura hariho munywani wangye Kenemu, ntazamazire ebiro ntarikumureeba. Mbwenu obu nahikire aha haihi, nti reka ndabeyo muramutsyeho. Iwe wakigamba omazire ebiro, nitubona ebiro. Iwe Shutama ahansi shi omukazi ku okumurigireho bamuta obundi tarikwenda kushutama. Ohaboniire toshutama. Hati shi mwarimuruga kuziika nkahi hafuuha ebyo nyowe ka ntaabimanya ngumire owaitu mbaire ngiire omuka. Kasha ogwo omwana ou baro yaatwekire owafiire arikuzaara. Omanya ngu ngumire niinyenda kubuuza ebi kwonka naaguma nyine obwoba omu mutima. Baamuziika eriizooba. Naagira okutiina nti abantu aba bandeeba tibarikunyihamu amaisho. Baatugambaho ki? Sipiiki zaashusha ki? Omushaija wangye baamugambaho ki? Emma, Mbwenu hariya yerya emiziga. Nimbyetegyereza. Kwonka Kenny Mbyetegyereza haine maama. ekindikwenda kukushaba nka munywani wangye. Tindikwenda kandi oze kurondooza ebigambo by'ensi. Baatugambaho ki? Owaakigamba n'oha? Eki Ebyabaire, barikugamba. ebyabaire, ebyabaire, ebyabaire Keneema. Eki barikugamba tibahikire Bamuda, Ensi bahikire egyo reka ei orikureeba, bagambe. ensi egyo ei orikureeba, tokaagizibira kugamba. Okwiha eki ndikwenda kukushaba Keneema, Simba amaju gaawe oshabe. Ebyawe byona bikwase Ruhanga azoore oku yaatereeza embeera egyo. Mbwenu nangwa n'ekindi ekyandabya aha, nyenda nyije kubuuza ebya Ruboroga byo byahika nkahi? Akiri omu kihome, baamushariire ogw'okumwita. Ngaha ninshazamu okumwita. Bishaba ntyo omushaija wangye nimwetengyesa kufa. Hati shi Kenemi iwe nooshazamu okumwita iwe ori omuramuzi? Ningishazamu ngaha eki waarabya omu kanwa tinaakikonda hati. Nyowe nyine omwana ogwo owaafa, abazaire b'omwana ogwo owaafa nkagaaniiraho nabo twagira oku twikirizana, banshaba ngu ngire oku naabatwariza, naanye naataho oburyo naatwaza nk'oku banshabire kutwaza. Nabo bandaganisa ngu omuntu wangye eshaaha yoona nibamwihayo omu kihome. Mbwenu naanye ndi aha ntegyereize Ruhanga ari omuhwezi wangye, omushaija wangye ningaruka Reka nyije tugyende. Mbwenu Keneema, nyowe eki ndikumanya gye, Ruhanga ogwo orikureeta aremeererwe. Tihaine embeera erikurema Ruhanga, mbwenu ebyo byona bikozire Ruhanga, haza abe niwe yaatereeza embeera. Mbwenu reka ngyende Keneema nyije. Reka mbareetere eky'okunywa kandi muruge omu ka yangye mutanywire. Ruhanga ka n'omunyambabazi bantu mwe. Twetendereza Yesu muntendereze b'ab'eishe, muntendereze b'abakazi, yebare, yebare, Yesu, onse, onse, igure zize, zize, nebaza Yesu omurokozi. Nayebare Yesu. Eshi Ruhanga ataremeererwa. Yebare Nyamuhanga. Eshi Yesu ni murungi Mbwenu ab'eishe-emwe. watsya omuka yaawe okorukayo. Ruhanga n'ow'amaani. Ruhanga n'ow'amaani kwonka bariya bo mbwenu nibakoma. Kandi mbwenu Ruboroga tiyabihaho bamukomire. Mbwenu shi Ruboroga abaire ari ahari omushaija murungi orikumuteeraho eriisho, orikumugaruraho erindi. Mbwenu hati waamutemera n'embwa tizikaamurya. Ekyetengo kyaitu kwa kuri okugira ngu arugye omu kihome. Mbwenu hati yaizire ebindi mubireremu. Eki waakora mukazi wangye, n'abakazi bakye abakukikora. Obundi ku yaaba ari ondiijo mukazi, nanagira nti mureke bakome babohegwe. Kwonka reeba, Ruhanga wa nawe, ndakujuma nfiire. Mbwenu Ruboroga ahikire kusiima. Manya Kenema ekintu eki okozire, iwe na sho. Aha bakazi ikumi noorondaho n'omukazi omwe naabura. Mbwenu Keneema webare kugira omutima gw'okusaasira kandi ogumye omutima ogwo. Tindikwija kwehimbisa ngu ebi niinye naabikora. Ebi byakorwa Ruhanga abantu mwe. Nayebare. Byakorwa Ruhanga omu mazima kandi n'ebintu ebitwegyereire ni bingi. Atwegyereire ebintu bingi omu mazima. Omushaija wangye niinyenda kukushaba okusaasirwa. Onsaasire ahabw'okweragiira nkaguza ekibanja kyawe. Ekibanja ekibaire kiri ekyaitu ahi ndikugambira hati tikikiri kyaitu nkakiguza. Nkakiguza kwonka ekigyendererwa nkaba ningyezaho kureeba ngu waaruga omu kihome nkaburwa eky'okukora. Ijo nkashutama aha mukazi we naayenamirira ninyebuuza ebintu ebi ebicwekyereire nibiija kugarukaho bita? Eby'omu ka yangye, eby'owaitu ahu ndikuzaarwa. Nangwa naija naagiraho ekiteekateeko ngu baishi ahabw'enki ntarikushora nkaza muhanga nkaza kupakatsa nk'abandi abakazi hoona nimburwayo sente ezaakubaasa kugaruraho ebintu ebi ebicwekyereire. Mbwenu naaba niinyenda kushaba okusaasibwa omushaija wangye onsaasire, mpeereze orusa, onyikirize kandi nze aheeru ekirikuntwara N'ekigyendererwa ky'okureeba ngu naagaruraho ebintu ebi ebicwekyereire. Noyenda kushohora kuza aheeru omu nsi z'abajungu. Waaba ompaire orusa beitu. Nonshaba n'orusa? Ruboroga, muheereze orusa. Ku araabe atarikukikunda, tinkugumizamu nakyo. Akuheereze orusa oze kukora. Reka aze kukora. Esente ezirakutwara aheeru oziine? Esente dada andaganiise kuzimpeereza. Reka agyende. Mureke agyende aze kukora. Okukora n'obugabe bwawe nk'omukazi weena ondiijo oku aine obugabe. N'ahabw'enshonga egyo naakwikiriza ogyende oze omu nsi z'abajurizi. Yabare munonga. Kwonka niinyenda nkushabe obanze osaasire. Ngaaha reka kutiina Saasire, saasire. Onsaasire, onsaasire, mukazi wangye onsaasire. Ninkuhamiza kuruga hati tindigarukira. Onsaasire, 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 kandi webare okunyiha omu kihome. Kumwesigwa, kumwesigwa, mushaija wangye bambi. Nagyenda naza mahanga, naza kuronda sente. Ogyende gye mukazi wangye, ogyende gye mukazi wangye, ninkuraganisa nti ogyende gye, ogyende gye mukazi wangye bari. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyina amani, noza kwikiriza ngu nyina amani. Nyina amani, noza kukakasa ngu nyina amani.